Hello sopite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu hi anom lheh jengin, kat le hi la jona chan gei ina ngai ding uvin kahin tem uve. Chule a film min hin het nom a le comment section ana ve le chun namu jing ding ahi. Movie kipat hin numei khat pasal khat hin gari a adel pet hi akimu in, numeinu jong kichat val jeh chun atoh keke in gari a chun ajam in ahi. Pasalpa jong chun ahatna thei tom chun gari chu atol in ahinla adel pha mong mong pon ahi. Ipi jeh a hiche teni hi kidel to hon ham, ana ve le chun jo teng nahin het ding ahitai. Pasalpa jong chun aha del chan chun adel pha thei mong mong pon ahile, ajo jona chun gari chu angah in meithal akilah in, numeinu gari a tyre chu akang chu akap keh peh tan ahi. Hitia akap keh phat na chun numeinu gari chu chebe thei talouvin mun khat chun a accident tan ahi. Numeinu gari a accident chu ama vang chu akisuhkhahna aum be apon. Ahinla thisan naisan chu adim lha jingin, gari a kon chun ahung potdoh in ahile, pasalpa chun gari ahin kimat kit in, talih jeng ding atin atat tan ahile, numeinu chu akiot manin pasalpa chun atat khel tan ahi. Hitia atat khel phat chun numeinu jong gamla lang chun ajam tan. Pasalpa jong chu ahung kile kit in numeinu chu ahin del kit tan ahi. Gamla sunga chun numeinu jong chu ajam jam jingin ahile, akhop behseh jeng tan. Akhop val phat chun mun khat chun akingan ahile, chulai muna chun juhai ho hi ahin mu tan. Chuti louva akol long chu thisan hi adim jengin, na asa behseh jengin, juhai chu aven ahile ju hi ana um in, ju chu aman jong adon in, akol a jong chun asun in ahi. Ajeh chu akol akisuhkhahna chu anat be theilou, anat set louna dinga ju chu asun ahi. Akisuhkhahna maha ju asun khum chu na asa behseh jengin, hapen a pen ding atin ahinla, ahapen ahile anungjuipa chun ahetdoh ding jeh chun sound kija louvin apen in apeng in ahi. Alangkhat a pasalpa jong chun numeinu nungnung chu ahin juiyin ahin holhol in ahi. Numeinu jong chun dum hi khuthet hin achem in aum in ahile, chomkhat jou a chun hiche lai muna aum sot thei ahilou dan chu ahin kigeldoh tan. Akigeldoh doh chun ama jong akipatdoh in ajam kit tan ahi. Ache che in ahile mun khat na fencing akikai chu ahin kimu tan. Hiche amu phat chun mi um tei inte atin, fencing chun chun akaldoh in ache bebe in ahile, in nomtah khat hi agalhung tan ahi. In amu phat chun ama jong ache in kot chu agakip uvin ahile, insunga kon chun buri le bura tehse mi ni hi ahung potdoh lhonin, nupinu chun kivenna dingin spray khat jong ana kichoi in ahi. Ajeh chu mi phalou khat tou ana hi ahile, spray chu kap khum pai jeng ding atin ahi. Numeinu jong chun tehse teni koma chun nei kithopi lhonin tin atao tho jeng tan ahile, tehse teni jong chun ave lhonin ahile alungset behseh jeng lhonin insunga chun apuilut lhon tan ahi. Hiche a hin achesa thusim hi ahung kimu in, hichea ahung kideltu teni numeinu le pasalpa chu bar apam mun khat ahin, car sunga atoupet lhon hi akimu in, amani jong hiche bar sung hotel a hiche jan chu nomtah in khu man ding tia hi bar mun chu ahin jot lhon chu ahin, amani jong bar pam a chun car sung jong akitung lhonin, alut masang lhon a chun numeinu chun pasalpa koma chun, bar sunga ilut lhon ding, tujan igi lhon ding hi kati ajeh. Ajeh chu nang hi mi phalou nahi ham, mi pha nahi ham, kahechen hih e tin aseijin ahile, pasalpa chun mi pha kahi e, ima vang nalo ponge atin, hitichun akidaidai lhonin bar sung chu alut lhon tan ahi. Room khat hi akilah lhonin amani jong aum lhon tan. Hichea chun pasalpa chun numeinu chu akhut teni hi ahenpeh in, hitia alup laitah chun alol hi amehpeh tan ahi. Ipi dinga pasalpa chun hitia chu numeinu lol chu ameh jeng ham iti ahile, numeinu chun alol meh dinga chu ana sei ahi. Amani jong akihoulim lim lhonin, phat chomkhat jou chun numeinu chun, kakhut kikhina hi neilhap peh in, tin asei tan ahile, pasalpa chu alung ahung hang tan, numeinu chu ahin beng tahtah tan ahi. Hitia numeinu abeh chu, numeinu chu na asa behseh jengin, alung ahangin, pasalpa jong chu akilunghan sah in, numeinu chu akap in pasalpa chun amai ho chu ameh pen anop nop chu aseilha jengin ahi. Ahi hi pasalpa hin noptah a kichepna ding hi ana ti ahin, ahinlah numeinu ana che vang ahin, ana nompon ahi. Anop lou jeh a hitia hi pasalpa lunghang chu ahin, numeinu jong chun, kakhut kihin ahi, neisutpeh in, neilahdoh peh in atin ahile, pasalpa chun ameiphe chu abehpeh behpeh jengin ahi. Hichea hi numeinu jong hin plan khat hi ahin gong tan, henge noptah a neikichepna ding ahi tin aseijin ahile, pasalpa chun akhut akihenna chu alhappeh in, numeinu chun aplan gon chu ahin panin, hitichun pasalpa chu ahou nemin, ama personal life ahilouleh ipi ham chu adong tan ahile, pasalpa chun, ipi dinga hicheho chu neidoh ham tin akihou limlim lhon tan ahi. Pasalpa jong chun numeinu chu umkhompi ding ati jeh chun, timtim jengin ahile, numeinu chun asei jouse chu amo nuisat sat jengin ahi. Ahi chun numeinu hin apasalpa a kona hung jamdoh ding lunggel hi ana nei tan ahi. Hichea hin joh a isei bana chu ahung kimu in, tehsepu teni jong chun numeinu chu insung hin apuilut lhonin, ana nehsah lhonin, inati ham tin adong lhon tan ahi. Numeinu jong chun, mi phalou khat in eidelin, hitia hi thisan naisan eiso ahi tin asei tan ahile, amani jong chun gamla a gam miho, mi phalou ho hinte tin agel lhonin, police ho phone kabol ding ham tin asei lhonin ahile, numeinu chu ada in ahi. Tehsepi chun numeinu koma chun, ahipoi gam miho ahi kha ahile, spray khat aumin hiche spray chu nahin del ahile, amai amit nakaplut peh le chun pha ding ahi e tin aseipeh in ahi. Tehsepu jong chun numeinu koma chun, hitia boina natoh tah ahile police ho phone bol a kou thei ahi e tin, phone bol ding atin, hiche pet don tah chun tehsepi jong numeinu lou la ding chun inchung lang chun akaldoh tan ahi. Tehsepun police ho phone bol a kou ding chu numeinu chu anompon, ahinlah tehsepu chun acall teitei jin ahile, numeinu chu alung ahangin tehsepu chu athat tan ahi. Tehsepu atha jou chun tehsepi jong inchunga kon chun ahung kumsuh tan ahile, amani kom ahung gei chun ajipa numeinun ana tha chu amu tan, akicha lheh jengin. Hiche numeinu jong chun tehsepi koma chun, tehsepu hi katha lou ding ahin, ahinlah katha kha ahitai e, atin ahile, tehsepi chu akicha lheh jengin, numeinu chun tehsepi koma chun, kicha hih in, katha lou ding nahi e, ipi hile, nang henna ding, nang nakihenna ding khao um jeng em, atin ahile, tehsepi chun, in a vang khao aumpoi, in pam lang kon thi khao aum e, atipeh in ahile, in pam langa chun numeinu chun tehsepi chu ahin puidoh tan ahi. Apam lang ahung gei lhon a chun tehsepi chu akicha behseh jengin, numeinu dalha chun mun gamlha tah in ajam mang tan ahi. Numeinu jong chun tehsepi nung chu del ding atin ahinlah, ama ahin delpa chu hiche lai mun chu ahung lhung tan, akimuto lhon tan. Hiche phat chun numeinu jong chun tehsepi del talou chun, suhna ding hetalou chun insung chun ale jam kit in, kiselna ding hi insung chun aholin ahile, amu mong mong tapon. Amu lou phat chun fridge lentah khat hi ahin mu tan. Fridge sunga thil um jouse chu aleh mangin, fridge sunga kisel ding atin, jacket khat hi akivonin, tehsepin spray ati aseipeh pa chu akichoiyin, fridge sunga chun akisel tan ahi. Hiche pasalpa jong chu in mun hi ahung lhung tan, insung ahung lut in ahile, tehsepu ana thi chu ahin mu tan. Hiche phat chun aman jong insunga aginmona kisel inte tina jouse chu ameithal a chun akap in, amu lou phat na chun hiche numeinu hi ajam mang kit ahitante tin, in chu dalhah ding tin ahung potdoh tan ahile, apam langa fridge sunga thil um ho window a numeinun ana paithang ho chu ahin mu tan. Hiche phat chun hiche vang hi fridge sungin aum e ti ahet phat chun, insungin alut in fridge sung chu ve masa lou chun akap tan ahile, numeinu chu pasalpa chun ahongin ahile, numeinu chu akiseh seh in athip chet jeng tan ahi. Hichea hin achesa ahung kimu kit in, amani jong bar sunga aum pet lhon a chun akihoulim lim lhonin, pasalpa chun numeinu koma chun, nang hin hoi val jeng e, kadei val jeng nahi, atin ahile, numeinu chun anuisat in, numeinu chun pasalpa koma chun, ahipoi e, tuni ka birthday ahin, atin, lou ham, drugs ham hi aladoh in, hiche ne hite, atin ahile, pasalpa jong chun, a itia hiche kabol ji lou ahin, hijongle tuni nang toh kaum khom jeh in, bolkhom hite atin ahile, numeinu jong chun hichu ahin sem tan ahi. Khamna thei ahin sem jou chun amanin jong ahin bol lhon tan ahile, pasalpa jong chun numeinu chu umkhompi pai jeng ding atin ahile, numeinu chun ahin sondoh in, in langa kache ding ahitai, ahin ti tan ahile, pasalpa chu alung adong lheh jengin ahi. Numeinu jong bathroom hin ache in, chemcha ho ipi ipi ham hi akiladoh tan ahi. Aumdan hi pasalpa sanga numeinu joh hi mi phalou dan chu ana hi in ahi. Numeinu jong bathroom a kona ahung potdoh chun, pasalpa chun akhamna neh chu ana lel val jengin, apam langa chun ana potdoh in ahile, numeinu chun a room sunga chun akailut in, lupna chun alupsah in, asongkhol ho chu asutpeh in, pasalpa koma chun, kei hi mi phalou kahi e, atin, chemcha a sutlih jeng tha jeng ding hi, atin ahi. Pasalpa koma chun ama mihina mi phalou tah ahi dan ho chu aseijin, chuti louva amatdoh louna dinga chu asam jong chu samlhem hi achunga ana kitoh chu ana hi in ahi. Numeinu jong chun pasalpa chu acheck lele in ahile, car khat hi ahin check doh tan, aven ahile, pasalpa hi koidang ana hilou, police khat hi ana hi in ahi. Hiche police pa jong chun khamna dilou ana neh chu ana ha neh val jeh chun, ama jong chu alel behseh jengin khohel louvin akijam tan ahile, numeinu chun ijat asei vang chun akan tapon, hiche phat chun alim kal chu angah lel tan ahi. Phat chomkhat jou peh hin pasalpa jong ahung lim tan. Police pa ahung lim lim chun numeinu chu achungin kitahdoh in, chemcha khat hi kichoi in, alim pehna tha ding hi atin, chemcha asutlih ding ati laitah hin, police pa chun akhut a chun pistol khat hi ana kichoi in, numeinu chu ahin kap tan ahile, abilkol hi akap khah peh tan ahi. Abilkol akap khah jou a chun pasalpa chun amoh kap kap jengin numeinu chu kot langa chun ajamdoh tan ahi. Meithal gin akom vela hon ahin het phat u chun ahin ve sau sau jeng uvin, numeinu jong chu room a kon chun, in a kon chun ahung kichom lheh in ajam tan ahi. Ama jong ajam jam in ahile restaurant mun khat hi aga lhung tan. Hiche lai sung chun alut in ahile staff mi ni, numei mi ni hi ana um lhon in, aman jong kot akhah in numei teni koma chun nei kithopi lhon in mi phalou hon eihin del uve atin ahile, amani chu asuhsah ahet lhon lou jeh chun alung adong lheh jeng lhon in, hiche numeinu jong chun staff teni koma chun pistol um em tin adong in ahile, numei teni chun hiche lai muna ipi pistol um hih inte tin aseijin ahile, numeinu chun nei kithopi lhon in, nei sel lhon in atin ahile, hiche teni chun ahipoi a police ho phone bol ute atin ahile, numeinu chun ajah ada in ahinla, staff khat nu chun kou teitei ding atin ahile, numeinu chu alung hung hang tan, achemcha choi a chun numeinu chu, staff nu chu asunlih in athat tan ahi. Staff khat nu chun hiche amu phat chun akicha behseh jengin, hiche numeinu jong chun lungneo hih in, katha lou ding nahi, na car chabi le navon ho, nasongkhol ho chu neihin pe in hin sun in atin ahile, numeinu jong chun a car chabi le avon ho chu asun in ape tan ahi. Staff nun avon ho le a car chabi apeh jou u chun, numeinu jong chun a car chu ahin kimat in atoh keke in ajam tan ahi. Alangkhat a police pa jong chu ahung lim domdom a chun, hiche numeinu chu hol ding atin gari ahin kimat in ahung lhai jel in ahile, hitia car akimatna ajam chu ahin tohkhah in hiti chun ahung kilhai tet to lhon in, ahung kidel to lhon in ahi. Hiche lai don hi movie ahung kipatna, ahung kidel to pet lhon chu ahitan ahi. Hiche a scene ahung kikhel kit in, police pa jong chun numeinu chu khohelou a aum phat chun aman jong fridge toh akhut chu akhit den tan, akam den tan. Hiche phat chun room chom in ache in, aloi police dang ho chu phone abol in, ahung loi chel diu chun aseipeh tan ahi. Ahung kile lang hin, numeinu jong chu ana lim dom tan. Ngoite thu chun ana um in ahile, pasalpa chun, nang hi mi phalou tahtah nahi ham tin adong in ahile, numeinu chun, kahipoi e tin akilem in ahi. Police pa jong chun, nathi nom ham atin ahile, numeinu chun lhasetah chun, imacha kahipoi e, nang toh kakichen nom e, neilhah in, neikichenpi in, kahin deival jeng e tin, anop nop chu aseilha jeng in ahile, pasalpa chun police ho chu akou ngal chu ahitan. Hijongle ama chu alunglut thimin, hitia aum laitah chun numeinu chun chance ala in, tehsepin ana seipeh spray chu aladoh in, police pa mitdon tah, maidon tah chu akappeh tan ahile, police pa chun alel lheh jengin, hiche numeinu jong chun aha kappeh in, police pa ahung nai phat chun alol in amanin alol chu chemcha hi ala in asutpeh tan ahile, police pa chu athi tan ahi. Police pa atha jou chun aman jong alel lheh jengin, fridge sunga chun akingai in akijam in, phat chomkhat jou ahin, pamlang chun apotdoh in, police pa pistol chu akilah tan ahi. Hiche pet don tah chun police akou teni chu akou ho chu ahung lhung tauvin, ahung lhun ahet phat chun aman jong atuka ho asun in, police pa ngoh ding atin, hiti chun mun khat a chun akijam tan ahi. Police ho jong ahung lut pai jeng tauvin ahile, numei police khat nu chun hiche numeinu amu mu chun aga del pai jeng, aga khohsah pai jengin ahile, numei phalou nu chun police nu koma chun, hiche police pa hin kichepna ding eitia katha kha ahi tin ajou jou chu aseijin ahile, police nu chun atahsan in ahi. Ahinlah police pa chun, hiche lai muna ipi thilsoh um ham hiche khol masat angai e, ahi ti ahile, police pa hin ipi dinga phone ahin bol uva eihin kou ham, itheilou ding ahi atin ahile, numei phalou nu chun police pa atha pa athemmo dan chu aseijin ahile, police numeinu chun numeinu chu akithopi in ahile, numei thu chu len jo dan chu ahin, police pa jong chun seibe ding ahe tapon, gari a chun ahin tousah lhonin, lou in a pui dingin ahin tol lhon tan ahi. Amaho jong gari a chun ahung kitol tol jeng uvin ahile, mun khat a chun tehsepu ana tha pa, ajinu tehsepi ana jamnu chun gari chu ahin ting tan ahile, police teni jong chun gari chu anga lhonin ahile, hiche tehsepi chun, ka insung u hon numei phalou khat ahungin kajipa eithapeh tai atin kichat tah chun ahung seiyin ahile, anung langa hiche numei aphalou nu ana kitun chu amu phat chun avesal jeng tan ahile, numei phalou nu chun seidoh inte ati jeh chun apaosah tapon, pistol chu aladoh in athat tan ahi. Hitia atha jou chun aman jong police teni chu adoi in acha lhon le kakaplih lhon jeng ding ahi, na pistol hon hin pe lhon in atin, a pistol chu alahpeh in, hiche phat chun numei police nu koma chun, nathi nom lou ahile hiche lai muna konin jam in atin, ajamsah tan ahi. Police numeinu ajam jou jou chun, numei phalou nu chun police pa chu adoijin, gari chu tol in atin, atolsah in, chomkhat ache jou lhon ahin, angahsah in, police pa chun numeinu kom chun neithat hih in atin ahile, numeinu chun, nangho loi mihem ho hi titha tobangin kamu jiuve, atin, police pa chun neithat hih in ati vang chun akaplih in, hichea kon chun ahung kumlha in, hiche lai mun chu adalha kit tan ahi. Numei phalou nu jong chu ache chen ahile, gari khat hi road in ahung kitol tan. Gari ahung kitol phat chun road in chun alhuh in, kithopina chu athum tan ahile, numei khat lele hi ana hi in, hiche numeinu chun ahung kithopi in, gari sunga chun apulut in, lou in a pui ding atin ahile, numei phalou nu chun hiche numeinu jong chu kaplih ding, tha ding ahi atin, pistol akilahdoh in ahile, akilahdoh atha kah chun, gari tolnu numei phanu chun pistol ana nei in, numei phalou nu chu akaplih man tan ahi. Aman avel a mi atha kit got vang chun ama joh chu athi lo tan ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Tuni thusim uva gahetdoh thei chu ahi ahile, mi chunga phatlou bol kiti jong hi asot ngai pon, ajona le ei mitmona ahilouleh ei dinga kipalna khat hi ahung hi thotho jin ahi. Chule police pa chun nang ana kichan le chun, hitobang thil chu ana toh tale chun ina ti tadem? Comment a nahin sei dingin kahin teme. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim akichai tai.